Taradong LP School ahem along Karbi Rong Saramay atumpen Mai Kang Nipon. Difu Government College along amen kit tab long li atumpet kat song pon pinian ni kicok. EM konsing rong piari deng pen rong thomarat atumpan city malan la pen hon keron pon. Durbagri MS konsensi angkang along Kongres asok puru kang rai. The Asidis Model Center along usuklim sumar atumpan raji kihiat cipati asai kedeng pon. Rong rup mati rong asar atum jakong celong nang jipu pen ajok Karbi rong asar mai pu mahang pat hek dead pent citan cimu mai pedu pon bom lo. Lason tak si city ni pa inquire si arni Durbagri MSc konsensi perlupon angkang angjok hansi arong Taradong LP School ahem along Karbi rong asar mai atumpen mai ing nipon jok hansi rong asar jiten ben silabang somai cari pon. So mai along alhiman pen gat sitong dun Central Committee dun mai pu jiten teron Durbagri konsensi Karbi rong asar amai akon bang Emerson teron Durbagri konsensi Karbi rong asar amai pajit hak abang pu Gobind teron Sarkari Gangbora Konsing Hansen pinangan rong sor ame karatum citong dun Traditional Village Development Council long nangpo lasu Traditional Village Development Council along rong asar atum pensi chairman ang ho ing nipon lo tengti rong rup arlus tami pinangan cingthur pon pu pepen ajok ason alam cingci tan pon si ing samjin pen bang somai pacun pon han boka pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta. Parti kang leawan nang ni. Parti kang leawan nang ni. Parti rong sarati te pading nama. Parti rong sarati te pading nama. Ini nil tum rong saramai kicing wai putak wang ke nil tum angsong pen nil tum kicipatik tang mate Traditional Village Development Council labang so chairman rong asar rek nangi barong asar tensi tulong lagi labang so alam si along tin PS Abolition Taralong chairman penting lok ada we rong kan makapuri labang so don me karton pen mai kai ke durablin lakan ke sipatik ini yang sini tempat chairman ng Pijet Prote rong ro. Kena ancing kasing tur Jawar side longji. Kasi politika long kacirap dun to kaya ni tum kaya awe. Tame kisuma nakam an kaya politika dah mana kacikinang kok alam akam do kok yo. Nasi la politika pen ni tum isigat to kaya ni tum kaya kudamun ne. Tante itu melaksanakan thaka program ke Durbagri ke dalam rapen ha baguri tau krem kru inglong ke dua tempat anda pen dehri number 1 ha gene apart dehri long tanu tum rong kri si hadak padu erlo lapen rong bong ha sil labang so along tin nil tum mai dodam pacun cetang thai lo ten tum angkang ti pen Durbagri isi long mai ti padoji labang ke nom si nil tum ting wai pon lang adim thai tan nil tum tik kena Kelang di. Toh. Difu Government College along amen kit tab long li atumpen kat song pon pini cithi ni pa engkore siar ni bang ke song pon ni an ke chok amen kit tab long li atumpen Difu Government College atheng lo get along pase alang li tum ke song asai deng pon lapen alang li tum amen thapon lap nang ji pose alang li tum ke hang taram pon
Dia Prime Minister Narendra Modi mahangetek Troksi kebra isi mahangetek erui piston dunsi Havarkhat konsensi konsing rong pi ahin pen inquiry si ada porpai sirkep apor malom jengbi arong mohon rong pi arong lapent athu rong pi arong arat atuma phan si tim alan lapen hon keron pon labangso kiron ke bakpon konsing rong pi along ke cherap chitudun sakti kendro pramukh ongdung ps kelang abangphu nogen rong pi atumta chitongdun konsing rong pi pen labang so habar along ko hubida mahut la so habar along kisung ke boya puthak alang li pinangan chini ponlo lapen India Prime Minister Narendra Modi mahangat hek arni pech tondun si habar khet alo medical help came impu pon tuji pusi konsing rong pi pen pa chini pon dog muka pen wai song terang Karbi Longri Abirta nilitum dak dhorong pirong pen athak rong pirong citi malan nangkeron mori rong pirong citi malan nangkeron athe bangke ilitum kiching honai Bharat alongri lapen ke pirtheng bong kangtang nai Prime Minister age hai Narendra Modi am hangke theka puthak si dak nilipni rong nangke humri lapen rong asor pen chihu chipudlo rong asor kisum ke boya lamanda ne chini ponlo lapen ke Narendra Modi am hangke theka puthak nilitum haurahat angkang along medical health camp aku bipon thuji lapen ke Prime Minister Narendra Modi am hangke thek aputhak ta nilitum amonitum afan la ok apran kemi afan lang mi lahai tameni nilitum dak haurahan angkang along an susi ki pacitang pon nilitum bori pon pen dak haurahat akisung alama kam an sitameni li idom gaching hon CM sarafana nilitum thanam dam ipo pen ke radatum ansusi council of hana nengke jechi cakha alaman tamenilia anak sarafanilia alambang palinam itu jasemet pet penke Prime Minister Narendra Modi troksi kepra isi artan ingkan kepleng aputak ketalon aputak sini dakrong nak humri penke dagrong arat penajok nilitum arnam phon ahir jume hangpilo Prime Minister Narendra Modi ansusi jechi padingji akan te bobom ajoksi rat atum penstam isirat cari osi kaprek rat cari elong cipa ogdun bomlo lason si pini cithi ni pa inquiry si arni lakha inquiry trok durbaguri MSC konsensi parlopon angkang durbaguri forest IBSI hemalong Congress party atum bent puthot BJP along ka bedun edong PCC maipu Haris Hanse Assistant Secretary Rajesh Terang Treasury Suresh Rongphar lapen ari sanghotum pen bangkhri ke thomatum Congress pen COC BJP along cipa ogdun rong sali pen Congress pen sepadugnai abangphu harbat hanseta alangli Congress pen COC pini BJP along cepok duntanglo non kachari pom parivartan sarkar datum lapen MSC research stock bipen ke claim kedam kemi ajok pen si alang litum Congress pen COC BJP along cingbetun lo si alang litum pen ningje pon han boka pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta Citi ni pa inquiry si arni porpai Chris ya por malom rong kati ICDS Model Center hemalong klim sumar atum phan raji ki hi ke chpatip asai padupon labang su along nimula bora ICDS supervisor ahin pensi pini number other su circle kati ICDS Model Center along nang chitongdun lapen hong hop hongru lapen tikok tiki lapen ameka vi atum phan smi number other su ICDS circle thongkep ICDS Center asai hem along bang phi atuma phan smi mithang center arat atuma phan form fill up asai dengpon lapen pini labang su klim sumar atum phan rajik hi ke chipate dun atuma phan smi texer klim sumar atum phan anong AC hini lapen ke thom angdeng atum phan smi non ke bangji ICDS amai along mungsi la klim sumar atum phan nong ipajur pon pu bosi pachini pon santi hidi pen present terang Karbi Longri Abirta Então,